fussing me, stop fighting me, stop bothering me, stop bugging me, stop fussing me, stop fighting me, stop yelling me. It's my life. It's my rhythm. You can feel it, people feel it. Rhythm, rhythm. It's my Rhythm. You can feel it, people feel it. Rhythm is a dancer. Rhythm is a dancer. It's my life, take it or leave it, set me free. What's that crap? Papa know it all. I got my own life, you got your own life. Live your own life and set me free. Mind your business and live my business. You know everything, Papa know it all. Very little knowledge is dangerous. Stop bugging me, stop bothering me, stop bugging me, stop fussing me, stop fighting me, stop yelling me. It's my life. It's my life. Rhythm is a dancer. It's a source of companion. People feel it everywhere. It's my Put life. your hands and voices, free your mind and join us. You can feel it in the air. Oh, it's a passion. Oh, you can feel it, yeah. It's a passion. Let the rhythm ride you, guide you, sneak inside you, set your mind to move to its pulsation, bass vibration, sensation. Pause is not in place. See, mind and body must be free to please take it all in. Nothing to lose, everything to win. Let it control you, hold you, mold you, not the older. New, touch it, taste it, free your soul and let it face it. Got to be what you wanna. If the groove don't get you, the rhyme will gonna. I'm serious as cancer when I say rhythm is a dance. It's my life. Rhythm is a dancer, it's a source companion. People feel it everywhere. It's my Put life. your hands and voices, free your mind and join us. You can feel it in the air. Oh, it's a passion. Oh, you can feel it, yeah. It's a passion. It's my life. Rhythm, you can feel it, people feel it. Rhythm, rhythm, It's my rhythm, you can feel it, people feel it. Rhythm is a dancer, rhythm is a dancer. It's my Rhythm, you can feel it, people feel it. Rhythm, rhythm, It's my rhythm, you can feel it, people feel it. Rhythm is a dancer, rhythm is a dancer. Bong diggy bong. Bong diggy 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 bong diggy bong. My lover's got
diggy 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 bong diggy bong. O, teraz mnie słychać na pewno. Witam was serdecznie. Nanek, kanał Ciupimy po naszemu. Odpolome. I chyba solówka będzie. Zależy tu troszeczkę jakaś kamera na pieprzo. Witam ludziska. Siemanko wąski. Czekajcie, no kamerka są. Kuźwa, no. Kliknij tak teraz. Kliknij i trochę. O. Filtrem. Kaj mi tu zżera. O. Tu, chyba, że tak już. Mam troszeczkę jeszcze, no ale się zmniejsza, chyba że tutaj. O, teraz jest faktycznie jak mam obraz. O, dobra. Mikrofon jest, to jest. Muzyczka może, mam nadzieję, że nie za głośno. Mikrofon sobie może troszeczkę odsunę. Dobra. Jest. Czekaj. Jak się to zmienia? Hej, głupi, koloratka są. Dobra. Zapinam te moje słuchaweczki. Jakby ktoś chciał zagrać, to zapraszam. Ja sobie na razie pyknę solo, ale jakby ktoś chciał popykać, to serdecznie zapraszam. Wąski, powiedz mi, bo jak tak piszesz, czy muzyczka nie jest za głośno, czy nie za głucho tam? Muzyczka jest ok, to mi no napisz, czy dać głośniej, czy ciszej. A, Wąski, widzę, że tu dodałeś.
Muzyczka okej, dobra. A to idziesz się okąpać, bijesz, dobra. Dobra, w porządku. Dobra, spoko. Jak tak może lecieć? Kurde, Kaja by sobie mógł... Pełno ludzi będzie. Więc ja może tu spróbuję. Oho. O, chyba teraz będzie fajnie. O, konsolowy wiesz. Fajnie się na pewno tak ogląda, jak muzyczka gra. Happy people. Happy people. Albo troszeczkę gra przyciszyć. Szkoda, można grę ściszyć. Happy people. She makes me go. O! Ja pierdolę. Chuj komando. Widzieliście to?
Ja pierdzielę. Czekajcie chwila. Jasny gwint. O kuźwa. Blaku siema. Wbijaj do tego. Kurna, ale że cię dało. Kurna, ale że się dał zrobić, no. Czemu nie masz? Blaku, dlaczego nie masz? Dlaczego taką wspaniałą grę odinstalowałeś? Teraz bym sobie fajnie pograli, Blaku. Coś co zrobił. Tak. Stukać. O fuck. No hurt me no more. Hurt me no more. Siema, Adamek, siema, witam cię serdecznie. O kuźwa. Lecimy.
z internetu. Adamek z internetu. Czekaj, ino wyląduje w jakimś takim dość powiedzmy bezpiecznym miejscu. Może tutaj na tym miasteczku mi się uda. Chyba, że tu już... Nie wiem, czy tu idzie. Noga tu. Fajnie. Ale że to spieprzył. Tu masz linka do muzyki. No ale co zrobić, jak tu łażą? Kurde. Kiepsko, kiepsko. Jeszcze raz spróbujemy. Przepraszam. Kurde, szpetnie, no ale w tym pierwszym momencie to... Dobra, od tej strony lecimy. Ciekawe, czy tam idzie. No tamta wyspa się jakoś dostać. To mnie ciekawi, czy na tamta wyspa się idzie dostać. Tam dalej. Ciekawe, jakby to wyglądało. Mam nadzieję, że tu żadnych... O! Już myślał.
Nie da rady na ta wyspa. Fuck. O kuźwa, no. Dobra. Eee. Co to jest? Granat impulsowy, o. Proszę. Dobra. Jeszcze? Tutaj chyba gdzieś. Kurna, co tu wywalić? Tak. Dobra. Plecak pełny. Dobra, chuj, trudno. Okej. Czekajcie, powiedzcie mi. Powiedzcie mi, czy te lucy wyświetlały się? No chyba nie.
Jesteś, spoko. Ale czy... Fuck! O fuck! Dobra, fajnie. Fajnie, że zrobił. Ja się tu lotcami bawił, a... Kurna. Ale że kto spierdzielił. Kuźwa, ale że kto spierdzielił. O ja pierdzielę. Ale że kto spierdzielił, czysty duryń. Z tym, że ja ciłem, to ja mogę nie zabojować kwestii.
Hej, tu się schować. Tak. Dobra. Chyba tu będziemy chwilę bezpieczni. Obejrzę, co z tymi ludcami to jest. Czemu mi to nie... Przepraszam. Czekajcie, no to ludcy obejrzę. Albo nie wiem, czy się wyświetlały, jak dowołać, wiesz? Bo nie widziałem, że się wyświetlały, Adamek. Bo widziałem, że dołeś, napisałeś tam pierwszy dzisiaj i ten... A, twój się wyświetlił, dobra, no to spoko, jak się twój wyświetlił, to spoko. No nie widziałem, jak się wyświetlił, wiesz? To spoko, jak się wyświetlił, to spoko. Się tam ładnie zbijajcie. Nie wiem, marzy mi się tam uciec. Ale na razie jest 6 i nie wiem, pewnie się każdy kampi. Pięciu już jest.
Może lepiej wyczekać. Chyba, że wyczekać. Wyczekamy, kurna. Chociaż no jedna osoba, że ich zabił. Bardziej to jest kamperiada. Chuj, biegniemy. Hold on, if it's a good thing, baby. Hold on, all you need will drive you crazy. Hold if your life is in your hands, make the best out of it. Hold on, if it's a good thing, baby. Patrz, może... Snajpem, o! To chujowo. O kurwa. Tam jest gościu. Top 3. Kurwa, bo zgina. Kurna! Złobroń. Nie, zmaściłeś to. Kurna. Jak to inną bronią załatwić? No mało życia miałem. Obejrzyj, ile on miał życia. Ja mam tam 29 życia, ale kurna. Ale udało się, no. No, konsolowy może by kto ugrał. Na Nanka szansy. No. Wąski miał wpaść pograć. A on jest ten obóz. No more, I can't
Nie ma. Kaj są ci ludzie. Ludziska, wejdziecie są. Powiem, oni są. Obejrz się tego obuza. To już ze mną nie zagra. Jest wąski. Czemu nie jest na imprezie? Jestem. A, nie mam imprezy założonej. A to nas... Przez grę Ej, wszedł. to nas będzie słychać. Jak będę go dać, nie? No ja cię Ale słyszę. w grze nie będzie nas ktoś cudzy słyszał? A ja nie wiem. Czekaj. Czy się jeszcze gra? Nie wiem. Tam chłopcy grają, ale oni chyba grają ze spajem, wiesz? Tak ci powiem. To co, zaczynamy? A możemy zaczynać. Okej, tak? Kurde, mnie chyba zaś choroba na bierze. No ja zdychałem w całą sobotę i niedzielę. O, też katar gardło. Nie, mnie tam brzuch coś Aha. napierdalał. Dobra, gdzie leci? Czekaj. Wiesz co ci powiem? Może by my tu na... Czekaj. Kurna, gdzie tu lecieć? Butny brzeg, co? O, dolecimy taki Mhm. kawał. Musisz po prostu szybko klikać. No wiem, spamować No. X-a. Nie wiem, czyś widział poprzedni, ale że czekał na ten. Aż strefa jakaś się okaże, nie? Ja też włączyłem sobie i grałem akurat też. Ja myślę, że z Pojedynek. Jankesem tam z tymi chłopcami grosz. Nie, ja sam na chwilę to włączyłem tutaj mnie. Czekaj. Tu jednego gościa, że w poprzedniej rundzie załatwił. Ja byłem 20 chyba. O, fuck, tu jest trzeci, gościu. któryś, bo Tu do tego domku między mną. Dobra. O Boże. Jakoś beczka dostałem, nie wiem co to jest za beczka.
tu pedał jest pode mną. Mam nadzieję, że ci się go uda załatwić. Ja kilofem? No i nic nie mam jeszcze. Aha, to kiepsko. O fuck, tu nie ma? Tu jest u mnie jeden. Aha. Aż mnie kurwa ubił. Czym cię ubił? Shotgunem. A, fajnie. To obserwuj go, jakbyś mógł. No bo No nie dam rady, tylko ciebie tego obserwuję. Jego nie idzie. kurwa, czym go... Dobra, no trudno, no. Tam był w drugim domku, gdzie ja lądowałem. Gdzieś tam ładuje. Się napierdala. O kurwa, tu ich chyba jest... Dobra. I więcej jest. Ale ja bym ci radził do strefy już grzać. Myślisz? Tu wiesz tą MK. Ja, bo jest... Ja nie wiem za co wymienić ta na MK. strefę. No za jakieś Za ten 29. pistolet może, co? No. Dobra, widziałem go, że tam leci. Też do strefy leci. No, ciekawe czy ja zdążę. Kurna, powiem ci, że udało mi się ładnie w tamtej rundzie. O fuck, ten Kaj się tam wybudował. Nie, baniutki. Dobra, olej to. Leć dalej. O fuck. Szpetnie mnie ta strefa goni. A ta kusza jest dobra, czy tako... Nie wiem, nie grałem tą kuszą jeszcze. Chociaż ile ja tam gram w tego Fortnite'a to... Kurde, ja tu ambitnie, że rozumiesz... Dzisiaj od 17 miałem grać, ale... Zmuliło mnie po robocie. A teraz trochę wyspany, co się lepiej będzie grało. No... Kurna, Będziesz chciał... zależało mi wcześniej, no. Dobra, ja tu może jakoś to
34 jest. O fuck. Źle idzie. Ześliznij się jako po skale. To już byli, bo pobudowane jest, to już tu byli. O fuck, strefa. Daleko nie mam, no. Na razie bierze po jeden, na chwilę będzie brała więcej. A? Czy to następna strefa, jak się będzie goniła, będzie brała więcej? Ja nie wiem już. Coś tam z tego jest. Dobra, strefa go dobije. Kurwa. Mać. Tam był jeszcze jeden. Dobrze było. Trudno. Teraz musimy jakaś razem wpaść. Już widzę, że gotowy. Czekaj, dasz mi chwilkę. Nie tylko opróżnia noc. Ja, no, spoko. Co było słychać? No. Żartujesz? Musiałek, bo kurna nos tak zatkany, że... Trzeba z jedną dziurkę zatkać, smartwić na firany, Na pewno. później drugą. No będzie lecimy. Już oglądam, od której strony wlatujemy? Aha, tu. Kurna.
Może tutaj. A tu będzie dużo ludzi. No No to spróbujemy. dobra, dawaj. Jakieś łebki lecą, a leć tu mięso. O, ale tu ludzi leci, ja pierdzielę. O ty chuju! Ale mnie chuj zdjął. To był zły pomysł. No. Ja pierdzielę. To był zły pomysł. This is the rhythm of the night. The night. Oh yeah. The rhythm of the night. This is the rhythm of my life. My life. Oh yeah. No, Reeboki albo Nike lecą. This is the rhythm. Gdzie ryboki? Nie rozumiem. No, Reeboki albo Nike. Nie słyszałeś Aha. tej piosenki? O tym? Teraz żech skojarzył. Riboki albo Nike. Ja, no może racja. No. Random albo Nike. Kurna, ci mają pokupowane te kombinozy, no widzę. Dobra, gdzie by tu? Na te wykrzywione wieże nie ma co, tam dużo ludzi leci. To tu może na ten butny... Aha, nie. Shinco. Tu też nie jest zdążone. Gdzie by tu lecieć? Może tu? B1. No, Daleko? ale to przy samym końcu wyskoczymy. No, Siema to poczekaj. Beciu, siema. A to wiem Beciu, to wiem. Za chwilę sobie może mi się uda założyć. Dobra, lecimy. Chyba to już leci. Padł, że ta kopała już tam przyleciała. Kuźwa. No, już jakiś... Jesteś obok mnie? jest na dole. Dobra. Ja coś mam. Ja mam też jakąś strzelbę. Oho.
Gdzie jesteś? Aha, tu, dobra. Koło ciebie. Gdzieś tu kurwa lata. Tu jest! Kurwa, ten... Jeszcze pompa to jeden! jest masakra. Jeszcze kto? Ale leży jeden. Czekaj, masz dużo życia? Fuck. No 88. Gdzie on jest? Po schodach leci gdzieś. A tam jest. Gdzie on tu kurna wyleci? Nie wiem, czy cię mogę dźwigać. Chuj. Gdzie on biegł? Pozdro Beciu, pozdro. Tu Kurde. Kurna. Ja pierdzielę, ile mi brakło. Aj. Ja patrz, ile mi brakło. 15 miał życia. Dobra. Musimy się zgrać lepiej. Prawie by było. Kaj to jest? Tu musisz w szafce co zmienić. I lotnie też to może zmienić. No właśnie widziałem. Kurde, ja nie mam nic z kasy. Łączny Ja czas też nic gry nie mam tych godzina 10 minut. Solo. Dobra. To zaczynamy. Jakoś nagroda był do odebrania. No, odbierz. Ciekawe za co. No ale widać, że ta aktualizacja, te serwery by mogli coś poprawić, jakieś tam troszeczkę. Gdzie by się tu ustawić, co? Nie wiem, może tutaj to pomidorowy przydołek. Zaznaczę, gdzie to jest. Tu? No to dobra, no to hop. Mam nadzieję, że tu nikt nie leci. A już leci jeden. No może na ten domek chodź. Dobra, Dalej? czekaj. No to spróbuję na ten domek. Call him Mr. Raw.
Już mnie tu kurwa zabił. Żartujesz. Jebany. No. Jeszcze mnie dobije, kurde. A, drugi leci. Chuj w dupę. Ja pierdolę. Ciekawe czego ubija. Przyjdzie tu. Znaczy nie wiem. Zbieraj fanty. Ale nie przejdę chyba. Może dziś idzie. Kurna, kto się nam zbiło? Coś tam łazi kurde u góry. Więcej ich tam łazi. O. Siul mnie boli, co on zrobił? Ach, granat rzucił. A, No, mniej live'ów robię, Beciu. Bo... No, troszkę jak słyszysz, chory jesteś, to tak. Ale postaram się poprawić z tymi live'ami. Fajnie by tak było. Na te 200 subskrypcji, te 20 osób na czacie, to by to leciały te rozmowy. Co nie, Wąski? Halo? a halo, Słyszysz halo. mnie? Jo. Bo czasem ktoś ino tak wpadnie, przywitać się, uciekło, nie? Co, może ty wybier jakoś jeszcze lokalizację? Nie wiem jaką kurde. Nie jestem obeznany w tych lokalizacjach tutaj. A wiem, że tam szymrane szyby, co? Gdzie to jest? A tu może być dużo ludzi, gdzieś tu z boku. Ja bym może nawet polował tu na ten. Płacząca puszcza. Coś ty wyskoczył już? Ja już wyleciałem. To gdzie tam lecisz, ja? No, zobaczę, postaram się tam dolecieć. Gdzie ty chcesz lecieć? A do tych szybów. Aha. No spokojnie, może dolecimy.
Co, wylądowałeś? Prawie. Kurwa, by to szybciej nie mogło opadać. Jest tu kurna coś ciekawego, czy nie? Jakiś kurwa już tu koło mnie biegł. Jo. No. O fuck! Ach, to Tu ty! jest gościu! Kurna! Załatwił mnie. Uważaj, ją o ten. Fuck. O, tym z pistolecikiem to tych uja zrobisz. Z drugi, o! Kurwysy. Kurna, złe miejsca. Musimy jakieś Nie. oddalone miejsca wybrać, wiesz? Albo na te spłuczki może polecimy zaraz. Hmm. Kuźwa, jak mnie dusi, no. Może tutaj na tą spawalnię spłuczek zaraz, blisko. No, czekaj. Nie. Ja coś fajnego widzę. Komuś... Najlepiej tankaj, komu się nie będzie chciało lecieć. Ja bym proponował tu. B1. Kawał. Bo to prawdopodobnie komuś się nie będzie chciało lecieć. No to ja wyskakuję już. Ja już też lecę.
wszystko? Czy mam jakiś pistolecik i MK. Gdzie by to było? Dobra, to co? Może do strefy? To byś padał. No, możemy Czy lecieć. jeszcze coś byś chciał zebrać? Jest tu jeszcze coś do zebrania? Tam był shotgun. Gdzieś tu No, nie chcę shotguna. Co, skrzynia jeszcze jest jakaś? Gdzieś tu słyszę coś. No też właśnie gdzieś słyszę, ale... Siemanko, siemanko. No godej, pytaj się. Rudy for speed. Pytaj się, co potrzebujesz. Ej, tu coś jest u góry na tym. Skakujesz tam? Tam właśnie patrzę, ale... A, to może jak... Co, idziemy? Pozbierałeś co tam coś, czy? Ja mam tu jakąś giwerę. Na coś brodę chyba. Trochę i mam od chuja amunicji. No to dobrze. Rudix, pytaj się, co tam potrzebujesz. Kurna, będzie trzeba biegnąć do tej strefy. No, trochę trzeba się... trzeba się sprężyć. O kuźwa, 27 level masz, ładnie. Ej, kajmy to mój biec. Kurwa, jak to lecieć? Padasz z masakrą grałeś? Dobrze grasz? No możesz, jasne. Ja tam nie widzę problemów. No my będziemy musieli w takim razie chyba imprezę stworzyć. Aha, nie dziś. Bueno, my tu na konsoli śmigamy.
Dużo życia? 62%. To ci rzuca ten. Pigułeczka, znaczy pigułeczka, eliksir. Aha, Ludix, no spoko, no można spróbować jak chcesz. To troszeczkę nieuczciwie, no ale... Żeby tak robić, no ale spoko, no. Ja pierdolę, już w koło zapierdalać. Kaś ty jest. O fuck! O ja pierdzielę, biegnij! Ile masz życia? No kurwa, dużo nie mam. 25%. Za chuja nie dolecę. Spoko, Beciu. Dzięki, dzięki. Też się trzymaj. Poza tym. A może, kurwa. Biegnij! Ja, 8% na strzała jestem, na hita. Dobiegniesz tu do mnie? Tak po cichaczu. No ja, Chyba, że spróbujesz do strefy, tak po cichaczu, bokiem. no ja jestem w Ale w strefie. tej następnej, bo za minuta się zmienia. Beciu, to jeszcze raz. Na razie, trzymaj się. Dzięki, że wpadłeś. Kurwa, snajper. Kurwa. Ja biegnę prosto do strefy. A, już po mnie. Koło mnie jest jeden. O, strefa, goni mnie. Ja nie dolecę. Zapierdalam na 4, ale nie dam rady. Nie, no co ty. To już masz za daleko. A, już mnie dobił jakiś. No, stwierdził, po co się możesz męczyć. Czekaj. Życie. Chyba, żeby to było wiadomo, gdzie ta strefa będzie. Na to chuja. Dobra. Chyba jesteś w jednym końcu mapki, za chwilę kurde strefa w drugim końcu. Kuźwa, już się naparzają. A niech się powybijają, poczekaj. To ja już powinien biec, wiesz? A teraz ta strefa szybciej się zamyka. Teraz będzie więcej żaru. No. Szukaj może jakąś apteczkę gdzieś, coś.
Czekaj, tu może coś będzie. Co on tu zrobił? Dobra. Kurna, mnie już głowa zaczyna boleć od kataru. Kodów procentowego. No. Coś tam tu? No dobra. To co, już skopamy? Ja dawaj, blisko jest. A jest... Jakiś kaleka jakiś leci, kurwa. Ja sobie tam do końca dolecę, a na sam koniec. Tam widzę u góry są jakieś... Coś tam jest. Żeby tu od razu nie lądować, wiesz? Czekaj, co tu jest? Ej, jak to w cieniu fajnie wygląda. Jakiś rak. No.
coś? No ja tu miał. No ja się próbowałem Tu dobić. jest. i cholera. Tu chodź, tu jest ten. MP4. Chyba, że ci nie... Nie, czekaj, jeszcze tu coś chyba. Nie, nie ma. Jesteś tu? Nie, To jest na czekaj, dole. ci to wezmę. Wywala. Bo nie masz nic na pewno. Nie mam tu jakąś... Też MK. Zielona jeszcze. Nie, ja mam. A ja mam szarą. Ja też mam. No dobra, to czekaj, dam ci ją. Wejdź sobie. Kurde. Leci tam. Sawege, hi, Po hi. drodze Welcome. Czy gramy potem koda? O, czyjowi? O, sam słyszysz jak kasłam. To strefa jest kurwa, taki kawał. Zaraz będziemy Słyszę go- skrzynia, ale nie widzę. A, opróżniona. Co tu zostawił dobrego? A, nie chcę nic. Jesteś wąski, a? Ja tu lecę przez pole. Dobra, to trochę przyhamuj, już cię doganią. Dobra. Hope obleciałeś, nie ma nic środka? Nie oglądałem jej. Ale coś będzie. Chodź, bo jest minuta, zaś nam życia kuźwa braknie. O kurwa. Co? O, się wjebałem w pułapkę. Ale jesteś cały. Do domku nie radzę. Ja, 25% życia mam. Fuck. 25% życia i no. To chodź, No. tu dam ci beczka. Nie, dobra.
No i co, bachnie cię ktoś? Kaś ty jest. Chyba, że jakieś bandaże ci Nie ma bandaży. Chodź. Nie no to A na ty cholera trzeba mi to jak mnie szkoda. zabiją. Na, A mnie co, nie O. zabiją? weź se. Pokaż jak to działo. Aha. Kuźwa, ile tam tego jest litrów? Cholera wie, 15 sekund. Poczekać. Dobra, dawaj, bo tu strefa już goni. No to tu chodź. Gdzie ty zaś tam biegniesz? W drugą stronę. Nie, no dobrze, lecę. To biegnij. Kurde, muszę ominąć. Nie chcę nic mówić, że już jest w strefie. Nie, prawie. Czyli lepiej jak się we dwóch... O, są bandaże, proszę bardzo. I tu mamy skrzyneczkę. O, proszę. I mini beczka. O fuck. A dobra, niech będzie. Weź, przydać się. Nic nie ma. Kurczak się z mozdy macie. Kurna. Ci powiem, taki wielki obszar i 23 jest. O, może być groźno. No, jak się wszystko zleci tu w strefę, to... Fuck, takie opiete mamy pozbierane, zaś no strefa goni, no cholera jasna. Kurwa. Siema, siema.
Że jestem higher. To na bobku robisz, ja robię na budryku. Fuck, kurne, ile masz wąski życia? Ja mam 32. 30 24 A mam... No ja mam 18. Nie chuja, 16 12 8 8. Kurwa, nie dalecę. A. Fuck. Ja. A miałem 5 kurwa tych bandaży. Ej, my są wyjątkowi. Rybaku. A to długo już robisz? Ej, co ten ognisko zbudował? Dobra. To co, jeszcze jeden meczek? Aha, 5 lat dopiero dołu masz. Oho, okej. To ty żyć jest Mark, synek, o. Set me free, so you beg, so you lie. What you see is what you get. Listen to people and some things that Też mam 5 lat, ale teraz... Teraz mi się udało. O, jesteś? Adamek nie gra, bo jutro musi wstać z dupą. Aha, o tak. To niedobrze, no. Czekaj, może Kijów. To co, może jedna partyjka i spadamy? No ja tam sobie koda na chwilę włączę tego WW2 i będę uciekał. Też. A to jeszcze pykniemy, czy uciekasz? Nie no, możesz to jeszcze No to wyłączyć. spoko. Najwyżej jutro. Zobaczę jak ty. Ja powinien tu pisać o
Nanek 2386. Jest tu u góry. Nad postacią. Kurde, Plaku ściąga i wywala, no kurde. No, ej, ja nie wiem. Plaku, tyle pieniędzy zarobisz, kup sobie jakiś dysk dodatkowy, rozumiesz, 4 terabajty i nie będziesz musiał usuwać. Dobra, to lecimy. Czekaj. Też jakieś takie może fajne miejsce. Albo szybki szpil, co? No tak krzywo wieża. Dobra. No. Ja już wyskakuję. Jak oni tak spadają szybko? Pchasz tym gałką. Kurna. O fuck. Ci się już zbijają.
może ukryć gdzieś. O, skrzynia. No akurat strefa jest. O, No, beka bywa. Tego małego mogłeś użyć, a tego... Może w inny teren się przenieść. chyba ktoś był. Nie wiem, co ciekawego. Ja mi daj. Kurna, tu chyba żadnego nie ma. Kurwa, jeszcze na to lecie z tego. Słyszę jakieś. Ja myślałem, że pierwszy padnę, no ale widzę, że szczęście mi w tej grze. Nie, zaraz na początku, że zaraz może... Szczęście mi dopisuje w tej grze. O, ja pierdzielę. Ale żech zrobił. Teraz można grać.
Blacku, to jutro się dowiemy, co będzie. Zaś fartym beda trzeci. Musiał się, osobiście musiałbym się trochę wprawić. Tyle razy przechodziłem to, ale... O, strefa się zmieniła, ja. Ja... Ja to poczekam, jak się będzie zamykać. Blisko jest. O. Zdążysz. Wyleca jak będzie dwóch. Albo jeden jak będzie. Ja... Nie no, będzie dwóch, bo jest z parami. Pary są. Muszę trochę tego Nightbota ustawić, bo teraz na przykład wysłał link. To jest chyba do grupy. No. Musiał tytuły podpisywać. O, coś tu jest koło mnie. Dać go tyłu i go tam spoczyć.
Ach, plecy. A, 7 miejsce, no nawet dobrze. Dzięki Blacku, dzięki. Dziękuję bardzo za donację. Ciekawe kto tu wygrał teraz. 200 godzin. O ja pierdzielę. Pora miesięcy chyba. W moim przypadku. o, to lepiej kurde wiesz, nie aktywować dalej plusa. Co jeszcze raz? Online Nie rozumiem. Wtedy jak ci się plus skończy, to wtedy sobie zacznij grać. A ja od razu kupię plusa na cały rok. O, ten gościu wygrał. Dobra. Nie, jeszcze 3 gości jest, ja. Siódme miejsce. Dobra, ja chyba to dokończę. Oj, oj, oj. Dobra, to nic, na czacie dziękuję wam. Do jutra, już jest późno. A o 3:00 wstaję. Że się fajnie wyśpię. Dobra, trzymajcie się, cześć, do jutra.